Dans la forêt, les troncs des pins se projettent en longs mâts grinçants dans le ciel bleu, profond, lointain. Ils balancent leur coque en cadence dans la houle plongeante du vent, brisant de ces lieux le silence. À leurs pieds, du bois, des débris, pommes de pin, ressacs de fragments, parsèment le sable fin blanchi. Traces, coups de tabac du passé, des troncs à terre, vieux trimarans, gisent échoués contre leur gris. Plus loin s'étale une mer de fleurs, fines anémones, écumeux blanches, qui tanguent et dansent dans la fraîcheur. En partance pour l'éternité, j'ai planté mon ancre au pied de ton bois, déposé mes lourdes valises à la croix. Mon destin, chemin, effrayé. Les tempêtes, grains à essuyer, les tsunamis, vagues à braver, je peux les affronter sans peur, grâce au capitaine, mon sauveur. Il me mènera à bon port. Les flots puissants peuvent déferler sur le pont glissant du voilier, me faire passer par-dessus bord, plonger, me faire perdre le nord. Il est mon abri, mon rocher. Le dense brouillard peut se lever, toute perspective voilée, brouillée, gommée, estomper l'horizon, me faire stagner, tourner en rond. Il est mon guide et ma boussole. Le cadran fiable éprouvé, de la sainte parole éclairée, me garde, marque et constelle ma route, sans flottement, sans l'ombre d'un doute. Il trace un sillage, mon sentier. Assise sur le doux sable blanc, avec l'onde caressante du vent, et les murmures, les pleurs des pins, j'écris, je trace ces mots divins. Celui qui croit en lui, jamais ne sera confus.